Genius on another level, so swn i'n licio safod sy'n tone it down bach i neud bobl fi deimlo well. Hello, dyma Mount Rushmore fi. Dwi'n yfad like such a girl. Fi ydi Eloise. Eloise ydi hoff artist fi yn y byd. Mae di dylanwadu fi lot. Dwi'n meddwl nes i ffeindio Miwsig Eloise pan o'n i fatha 18-19. Ni'n newydd ddechrau gwrando ar stwff mwy jazzy ac di kind of ffeindio be o'n i licio. Spotless, mae'n amazing. Dwi'n meddwl swn i'n talu good 150 i weld hi. Mae'n heddi mwy na'n awns gyda fi ddim gymaint enw bres. So, rhif 2 fi ydi Ella Fitzgerald. Dwi jyst yn meddwl pan ti'n meddwl amdan fatha icon jazz, mae enw Ella Fitzgerald jyst yn amlwg. Oedd hi'n un o'r artistiaid cyntaf na nes i delfio mewn i, a y ffordd mae'n iwsio llais i a mae'n neud e fatha sgatio. Rwy'n rando lot yn ei hi, dwi kind of just i pigo fyny ar chydig bach o'r steil yna. Number 3 ydi Guilty Pleasure fi, number 3 ydi Bruno Mars. Rogue choice, ond dydy o ddim os ti'n nabod fi. 24 Karat Magic gan Bruno Mars ydi'r album gorau yn y byd. Calling All My Lovelies. Dwi'n ni'n absolutely lyfio gweld yn fyw. It's on the bucket list. Rhif 4 fi ydi Corto Alto. Mae Corto Alto yn un o'r Cerddoriaeth na. Dwi wedi gwasd yn fyw chydig o weithiau ac just meddwl fatha, oh my god, dwi'n meddwl bod yna lot o bobl ar y blaned yma yn gallu neud be ti'n neud. Ti'n gweld o'n gwneud y gerddoriaeth reit o flaen chdi. Mae o'n arwain yr holl band, mae pawb yn gwachod i gilydd ac yn solio ar gwahanol adegau, a wedyn mae gen ti'r fatha pockets na o just insane jazz. Genius on another level, so swn i'n licio safod sy'n tone it down bach i neud bobl fi deimlo well. That's my... Na, Saesneg, dyna Mount Rushmore fi.